Split adalah zat resesif yang tidak mempunyai pasangan kromosom atau alel yang sama, karena dia cuma punya satu. Ini jadi split. Bingung Pak kata split Pak? Jadi split itu ada dua syaratnya. Yang pertama, dia berpasangan dengan dominan, juga bisa berpasangan dengan resesif. Tetapi yang jelas dia tidak tampak secara visual. Dia tidak punya pasangan ini Pak yang menyebabkan dia tidak muncul. Dan semua burung resesif itu bisa jadi split. Kalau dominan bisa jadi split ya Mas? Tidak bisa. Kenapa? Dia tangannya gini terus. Misalnya nyembunyiinnya gimana? Tidak bisa. Dia harus